Rohingya maa boin ókkol, matát dhúkaliyon, ziín hotá hoóir matát dhúkaliyon. Prai 40 lak moto Rohingya asé, tará añára aziya zuab di zaiba. Onoráttu ki asé, onorá ki loi dec sádin goríban de? Assalamu alaikum, Rohingya bái beradar ókkol, ze ziyáttu asón, acá gorí beggúne bála asón. Yián óilde añár last video, Rohingya zati loiyóre, ARSA, ARSU, Alikin ebong Abu Muhammod Jununi loiyóre, yián óilde añár last video. Añí aziya ze bicoy share goittá aiccí onorár mazé, yián óilde, háliya añí Bangladecór procacon loiyóre prai 1 góntar uore hotá hoiyí, ei ze onorá soón, prai 1 góntar uore, 1 góntar uore hotá hoiyí Bangladecór procacon loiyóre. Toóu ítarattú kissú tottó faiyí, iín oboicco onorár sáte share goijjóm. Doya gorí aziyar video gán beggúne share gorí, dec bidecór Rohingya zará asé, ARSU, Alikin, beggúne zate video gán fai, doya gorí beggúne share gorí diban. Toóu protomoto hotá óilde ze information gán faiyí, accá, onoráttu ekkán procno gorí, aziya zodi, háliya zodi Abu Muhammod Jununire sári de, onorár Arkan honódin sádin óibo né? Sádin gorít faribó né? Sinta gorón. Demakot gólai loiyon, añí hotá hoiddin demakot gólai loiyon. Añí Bangladecór procacon loiyóre, Bangladecór senabahini loiyóre 1 góntar uore hotá hoiyí háliya. Doya gorí video gán ekká dóijjo sohokare saiban, yián ekká ekটু lomba video óibo. Ei video yiánor mazé sompurno añí clear gorí diyum. So, protomoto hotá óilde, zodi Abu Muhammod Jununire zodi háliya sári di féle, onorár Arkan, itará zuddó gorí hondilla loit faribó? Rohingya maa boin ókkol, matát dhúkaliyon, ziín hotá hoóir matát dhúkaliyon. Ekkán dec sádin óite ki ki lage onorá zanon né? Onorá zará TikTokor mazé dhoóñr dhoóñr hotá hoón, zará naki Abu Muhammod Jununir mukti soón, añára mukti sai oboicco, íbare ze hondilla íba zuddó gorí decán sádin gorók, añára sai. Tobe ekkán dec sádin óite ki ki lage onorá zanon né? Oboicco no zanon. Tui onorá no zani, no sinti, kissú no buzíyore TikTokot, Facebookot, YouTubeot, bibinno social media accountor mazé onorá ze boro boro gola hotá iín hoitá laiggón, kissú buzón né? Onorá kissú buzón né? Borma, Borma óilde ekkán sádin dec, ítarattú missile, boro boro boma, rocket, juddó biman, beggín ítarattú prostut asé. Onoráttu Rohingyattú ki asé? Rohingya ARSU, Alikin, ARSA, ziín tin sairgó dol asé, unottú ki asé? 400-500 ostro asé. Ikkáttú ikkáttú kini zugar azar gorí honó mote 400-500 ostro asé, 2-3 házar sena asé, 2-3 házar manúic asé, zune zuddó gorít faribó. Óulloi zibonot Arkan sáte sádin gorít faribó né? Ekkán dec sádin goitté ki ki lage onoráttu zana asé né? Oboicco nái. Onoráttu ki asé? Ekkán bála manor ekkán drone nái, bála manor ekkán juddó biman nái, ekkán helicopter nái. Onorá kibábe decán sádin goríban? Añáre buzái hoó na diya. Aziya Arkanor Rohingyar sókol community zará asé, zará prai 40 lak moto Rohingya asé, tará añáre aziya zuab di zaiba. Onoráttu ki asé, onorá ki loi dec sádin goríban de? 2012 sal óite 2025 sal foijjonto prai 12-13 bosór, 14 bosór. Ei 14 bosór uán Arkan sádin gorí no fare. 14 bosór lóti Arkan ARSU miliyére tuáñrar Arkan yián sádin gorí no fare. Ar zodi Abu Muhammod Jununire zodi sári de, íba zindigit decán sádin gorít faribó? Ei 400-500 ostro loiyére, hoggwá manúic loiyére, honódino sombob noó. Añí challenge dilam, 50 bosórot onorár dec sádin gorí no faribó, onorár dec azadi gorí loi no faribó. Toóu ki gorá foribó? Onoráre ekkán foramorco di, añárar decór boro boro zará manúic asé, taráu oboicco íbar mukti sar, añáraó sai. Hon corto mukti sar? Onoráttu buzá foribó. Onorá etodine Arkan sádin gorí onorár decót zaine bocóbac gorí faittán. Kiyólla no faron de? Bangladec sorkar loi onorá honódin giya mitingot boccílan né? Onorá ze decóttu aigiyóngoi, onorá mari dóri duñrai diyé. Bangladec sorkar loi otóba onno onno country loi ene onorá honódin boitók no boiyón. Oboicco no boiyón. Arkan Army zeçé Mog bagi asé bortoman, ítara bibinno decór loi zugazug gorí boitók boiyóre ítara nizodór moto gorí sádin bábe soler. Onorá kiyólla no faron? Ekkán dec sádin goitté ki lage? Onoráttu graduate manúic asé né, zará foraleká cíkkito, cúdu Kurane cíkkito óile dec sádin gorí no fare, dec salai no fare. Duniyabi giyan táka foribó matár mazé. Hotá hoiddin demakot gólai loiyon, yián óilde last video. Toi ARSA, ARSU, Alikinore challenge goillám, onorá 50 bosór onorá dec sádin gorí no faribá. Onoráttu ki asé bái? Ki asé onoráttu? Ei 400-500 ostro loiyóne aziyar video gán hoito ba Rohingyattu, Rohingya zatittú oboicco háraf lagit fare, toóu añí hoói zaiyum aziya. Onékottú háraf lagibó, onékottú bála lagibó, toóu añár ziín hotá hoiyúm, iín zodi onorá demakot dhúkaiyóre zodi ham gorít faron, onorár decót onorá zaigit faribá. Onorár dec loite ki podokkep luwa foribó protome? Protome ARSA, ARSU, Alikin, zará 400-500 onorár ze sosostro songgothon asón, ítarattú, ARSAttú fañszon, ARSUttú fañszon, Alikinottú fañszon, ítararé fañszon fañszon boro boro zará lidar ókkol asé, ítararé loi Bangladec sorkaror hañsé za foribó. Bangladec sorkar age zibá asíl íba loi házar gun difference asé. Thík asé? Agor sorkar zibá asíl íba onorar báca no buzito. Ehón bortoman zibá asé, íba onorar báca buzibó. Onora fañszon fañszon, ARSO ttu ARSU, ARSA, Alikin, fañszon fañszon miliyére sithí lekón, likíto bábe sithí lekí sorkaror hañsé ekkán dabi fathón. Añára Bangladec sorkar loiyére miting boiccúm, miting boiyére añára ekkán siddánto loiyum, añárar dec kemne sádin gora zai, keén añárar decót añára zai faijjum. Tobe Bangladec sorkare hom goijjé no de onorar lai. Bangladec sorkare onorare boitók boito hoiyé, ARSA, ARSU, Alikin zará asé, ítara beggúnor boitókor uggúa dhak diyé, beggún uggúa miting goríbolla Bangladec sorkare dhak diyé. Honnún aiccé? ARSU aiccé, ARSU. ARSU Bangladecor sáte uggúa bála somporko asé, thík asé? ARSU aiccé, ARSA ttu ekzon aiccé, thík asé? Toi ARSUr boktobbo óilde ekkán ekmatro slogan táibo de ki? Arkan zindabad. Tobe erpore zehón ARSAr ekzon sodossoré zehón boktobbo hoibar tulí diyé, foila cúrut di hoódde, "Arkan zindabad, Abu Ahmod Jununi zindabad." Hotá óile no, onorar bútore zodi feñs, maramari, haçahaçi táke, onorar dec zindigi sádin gorí no faribá. So, ehóno cómoi asé, onora zará boro boro lidar ókkol asón, onora Bangladec sorkaror hañsé ekkán sithí fathón, sithí fatháiyore onora Bangladec sorkaror loi uggúa poramorco gorí boitók gorón. Boitók gorí, cúndor gorí poramorco onuzayi ki ki podokkep lowa foribó de Bangladecottu sahájjo sohojogita loi, onora beggún ekotro ói, ARSA, ARSU, Alikin beggún ekotro óiyore onorar deccán onora sádin gorí loi felon goi. Bangladec to oboicco saport goríbo hoór, ARSA ye saport no lor, killa no lor, añára to no zani. Onora ei yián uán besi, yián uán besi, onora ostro kinon, ki besor, ki kengori thiyon hamar, añára bosó Bangali ókkole bála zani. Añára Chatgai ókkol, añára Koksbazar ókkole bála zani. Thiyon ki gori hamaiyén, ostrogún hottú lor, hottú anen, añára bála gori zani. Thík asé? Karon añárar loi bibinno senabahini, Bangladecor zehón department asé, zará procason, ítarar loi añárar loi somporko asé, hotábatta asé. Añára zani onora thiyon hottú ani dui, sairgó fañs ostro kini ene zuddó goittó zon. Sim hoille óibo zanon no onora yián. Yián óilde onora Bhimrulor baha sinon né? Ói ze dhil maille hoitta iye de. Te onora óilde Bormar mazé zaiyéne ostro duwa furon mani tuáñra Bhimrulor bahar mazé dhil maille tuáñrar ai hoitta aibo. Éilla gori hoóriye na azi onora Rohingya to Bangladecor mazé dhail bát há foredde. Onora azi zodi beggún ekotro óiyere beggúne zuddó goritan, azi onorar dec onora loit faritan. Toh añí beggúnore request goijjóm, yián last video, esára ar hono video no zaibo TikTokot, social mediat. Toh onorare beggúnore request goijjóm, beggúne ek on, ARSA, ARSU, Alikin beggúne ek óiyere, beggúne eksáte zuddó goron. Hé, Bangladec sorkaror loi poramorco gori, Bangladec sorkaror poramorco onuzayi onora zuddó goron, incállah onorar dec onora loit fariban. Zodi añár hotár mazé hono búl truti táke, khomar dristite dekiban. Assalamu alaikum.